Pada malam hari, kru senjata self-propelled Nona S menghancurkan sekelompok infanteri angkatan bersenjata Ukraina di perbatasan wilayah Kursk. Rekamannya diunggah di akun Telegram @mod_Rusia pada Selasa 10 September 2024. Selama operasi pengintaian dan pencarian, pasukan terjun payung Rusia menemukan benteng angkatan bersenjata Ukraina di sebuah hutan dengan kaum nasionalis Ukraina bersembunyi di dalamnya. Koordinat posisi musuh segera dikirimkan ke titik kendali artileri. Awak senjata self-propelled berbasis ke posisi menembak dan menyerang anggota militer Ukraina. Pekerjaan tempur hanya dilakukan pada malam hari menggunakan perangkat penglihatan malam dan peralatan pencitraan thermal. Semuanya untuk mencegah terdeteksinya senjata Rusia oleh pengintaian udara Ukraina. Pengintaian target musuh, penyesuaian tembakan, dan pengendalian objektif penghancuran target dilakukan dengan menggunakan kendaraan udara tak berawak. Работы много, кучно, попадаем. Как правило, после первых двух попаданий они начинают бежать. Орудие точное, стреляет хорошо. Подразделение дух боевой, готовы работать, выбивать противника с нашей земли. Сам я отсюда, с Курска, хотел передать привет своей семье, искать победу за нами. На СО уже 2 года. Машина очень зарекомендовывается очень хорошо с положительной стороны. Надежная, а самое главное, как у нас в народе, как к технике относишься, так она тебя будет, как сказать, не подводить и помогать в бою. Весь экипаж работает на машине, понимает, что это наш шанс на победу, на жизнь, и все мы ее любим и заботимся. Машиной управлять очень легко, главное понять, и она тебя, как я повторюсь, не подведет и всегда поможет. Победа будет за нами. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.